Таатта улууһугар ааспыт сылга биллэриллибит култуурунай нэһилиэстибэ ийэ сыллара бэрт сэргэхтик ааста, үгэс үлэ ыытылынна. Сылы түмүктүүр үүнэр сылы арыйар дьоро киэһэ тэрээһиҥҥэ сыл бастыҥнарын ааттаатылар. Саха Республикатыгар культура уонна история объектын харыстыыр департамент «Сохраним памятник» бырайыак үлэтин быыстапкатын туруорда. Россия норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сылыгар үгүс үйэлэри уҥуордаан кэлбит култуура уонна архитектура эбийиэктэрин чөлүгэр түһэрэр хамсааһын салҕанна. 2019 сыллаахха Ил Дархан дьиэ кэргэнин кытта Таатта Чөркөөҕөр үктэтии миэлиҥсэни өрөмүөннээн, ол үтүө бачыымы улахан тэрилтэлэр биирдилээн дьон өйөөн, бу үс сыл иһигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн түөрт биир тутуу чөлүгэр түстэ. Бу акция төгүрүччү өттүнэн туһалаах. Бастанан туран, көҕүлээччи бу кыттааччы дьоннор барыта өйдөөн-төйдөөн туһалааҕын көрөн туран кытыннылар. Ордук элбэх киһи бу этиэмэтэ Таатта улууһуттан кытыннылар. Барыта Таатта улууһугар үс сыл иһигэр 11 объегы киллэриэх. Бу 11 объектен баҕар кыратык кылгастык иһиллэрэ буолу гынан баран бу бастыҥ объектарбыт. Республика баар суох объектарбыт. Онон биир хоккуобайы бюджеттен көрбөккө өрө туппуппут үрдэ улахан чиэс буолар. Республикаҕа биллэриллибит Ийэ сылыгар улуус ийэлэрэ бэйэлэрин бастыҥ холобурдарынан үтүө дьыаланы сүрүннээтилэр. Быстах хомурга сылдьар уолаттарга ичигэс таҥас тигиитин, эм-том мал-сал хомуйуутун тэрийдилэр. Бу күн сыралаах үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанна. Дьон көхтөөхтүк кыттар. Биһиги материалынан маҕаһыыннар, предпринимателлэр көмөлөһөллөр. Оны мин буллаҕына выкройка игин оҥорон биэрэбин уонна образец тигэн биэрэбин. Оччоҕуна ону ийэлэр кэлэннэр биэлэрэ түҥэттэн бараннар тигэллэр. Үүммүт үлэ сылыгар үлэ маяктарыгар талан ылбыт идэлэригэр бэриниилээх буолуу холобурун көрдөрбүт дьоҥҥо наҕараадалары туттардылар. Кинилэр ортолоругар мелиорация тэрилтэтигэр Петр Алексеев аатынан агрофирмаҕа тутуу эйгэтигэр үлэлээбит Гаврил Гаврильевич Дягилев баар. Үлэ, үлэ диэн дьол буоллаҕа дии. Үлэлээх киһи үптээх-харчылаах буолар, дьиэ кэргэнин иитэр. Онтон үлэ үлэлиэххэ үлэлиэххэ уонна өссө үлэлиэххэ диэн принциптээх. Этэбин да, мин билэттэн биэһим да билиэн да үлэлии иһиллэбин. Олохпут туруктаах буоларын туһугар үлэни уонна үлэһит киһини өрө тутар сылга бары хайысханан былааннаах үлэ ыытыллара күүтүллэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.